l'avant de sa coiffure. « Je voudrais voir mes cheveux dans le miroir », dit-elle tranquillement. Rina ne s'arrêta pas de tresser. Elle sourit. « Il n'y a pas de miroir ici. » La cliente rit légèrement. « Je veux juste vérifier l'avant. » Le sourire de Rina resta, mais ses mains ralentirent. Elle tourna légèrement la tête. « Je n'utilise pas de miroir », dit-elle doucement. « C'est ma règle. » La cliente se sentit gênée. « Oh, d'accord. Désolée. » Rina hocha la tête et continua à tresser. Sa vitesse revint. En moins d'1 heure, la coiffure était terminée. C'était très propre, très net. La cliente se leva. « Merci, tu es très rapide. » Rina sourit. « Reviens quand tu veux. » La cliente partit. Elle ne remarqua pas les petites mèches de cheveux tombées sur le sol. Ce n'est qu'après le bruit des pas s'éloignant que Rina se leva. Elle baissa lentement les yeux. Les cheveux tombés étaient éparpillés sur le sol. Rina s'agenouilla. Elle les ramassa avec soin, chaque mèche sans se presser. Elle ne soupira pas. Elle ne parla pas. Quand elle eut fini, elle les versa dans un sac noir en cuir imperméable. Puis, elle sourit de nouveau. Les jours passèrent. Les semaines passèrent. Le salon de Rina devint encore plus populaire. Les femmes l'aimaient parce qu'elle était rapide, parce qu'elle était douce, parce qu'elle ne faisait pas perdre de temps. Elle souriait beaucoup. Certaines disaient même qu'elle avait une bonne main. Les gens ignoraient la règle du miroir. Ils ignoraient le petit malaise étrange qu'ils ressentaient parfois après être partis. Puis une femme remarqua quelque chose. Ses bordures de cheveux s'affinaient. Elle accusa le stress. Une autre remarqua la même chose. Puis une autre. Toujours les cheveux de devant. Toujours après être allé chez Rina. Jamais immédiatement. Au début, personne ne fit le lien. À minuit, quand Nkapolu dormait, Rina se réveilla. Elle noua un pagne noir autour de son corps. Elle mit des feuilles de palmier fraîches dans sa bouche. Elle attacha un ruban rouge autour de sa tête. Elle prit une jarre en terre cuite et y versa les cheveux. Puis elle marcha silencieusement vers le ruisseau derrière le quartier. Les gens l'appelaient Idemili Creek. Au bord de l'eau, elle s'arrêta. Elle retira les feuilles de palmier de sa bouche. Elle commença à chanter doucement, une chanson ancienne. « Ô silencieuse, accepte ce que je t'apporte. Ce qui est caché me protège. Celles qui sont venues ne savent pas ce qu'elles ont laissé. Laisse-moi durer. » Elle dansa lentement. Elle souleva la jarre et parla calmement. « Ce qu'elles ont laissé par terre, je l'ai ramassé. Elles sont parties sans savoir ce qu'elles ont abandonné. Ce n'est pas des cheveux, c'est la vie. » Elle versa les cheveux dans le ruisseau. L'eau les avala. « Je veux plus de clientes, plus de connexions. Je veux être la seule qui brille.